Hurian itu hata asa tamulai partangyangat tadi bagasan bodarion tapahohom mahita di nganat tawi martangyang mahita di nganat tawi martangyang mahita. Amin. Maredde mahita sian buku ede nomor 2 ayat sada doho tolu deya toluan non rap mahita jongjong. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gornya nakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gorni tod di parbadian natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Parangehok kamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana. Marparbuehon parbuye marhite-hite saluhut ulaun na denggan. Uloy hamuma Jahoba marhite-hite las ni roha. Robe mahamu tujulo na marhite-hite olop-olop haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Say togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite toddimi. Asa olo hami manangihon dohot majalo hatam. Say pahot mahatam di bagasan rohanami. Asalam ibaru jaralam badia rohanami. Sayurupi ma asalam marhaposan hami tu anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Asa jupak kami hanguluan salileng nilileng na. Amin. Tajahama turpuk hatani debata di partangyangat tadi bagasan bodarion. Imasian Galatia tolu mamuka ayat 20 tolu sahatu ayat 20 sia. Alai taga soro hapor seaon tarhurung dohita di bagasan patik jala dihisu. Managam hapor seaon nanaing patadahonon dope. Asa bebas homan si paratu patiki membuani kita tu Kristus. Asa sian hapor seaon kita dipitori. Alai dung roha porsiauni dang beginonggoman ni si paroroti hita. Saluhut dohamu anak debata, mari tehita porsiauni Kristus Yesus. Alai Kristusido di parulosok kamu sudihamu naung tardidi tu bagasan Kristus. Dan paryeban isi jauh di mana nangani, atau mana anak mata, bahwa mana perempuan, Aisyah dohamu salutna di bagasan Kristus Yesus. Alai yang go Kristus napunahamu, pinoparni Abraham dohamu, atong jalapanean mangihuton bagai-bagai ido sahatna. Martua doakan atau mangihon hatani debata jalan opeopsa. Amin.
Maredehitasian buku de nomor 110 ayat sada doho opat. Asin roha lo dami madihamu sian Tuhan di bata ama dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Amin. Oras madita salutna. Dia memanami nanami atan di bata nai masaringar di tonga-tongata ima nata surat di buku ni panurerang Yesaya bidu 65 mamuka sian ayat sada 1 ayat sia didok songonon. Akana uso-uso diau naselau nido mangeluliau nuaing. Jala hala naso mangeluliau naselaon nungaju paksau. Nikudo tu bangso naso pajuju guaru naselaon. Disonau. Sai hupa herbang wotangaku duaca manipat ari tu bangso na juking akan namardalani dalan nasudenggan mangi huton pikiran lomoni rohana sida sadiri tu bangso na toktong pai heri masu diadopaku akan nama meli di bagasan akaporlak jala manutung daupa di atas niaka batu na minasak. Akana hudul diaka parbadaan jala marmalam diaka liang. Akana mangaton juut babi jala marisi hua-hua habiason aka suara saor nasida. Lam didok nasida dope disi maho unang jumonok ko tuau ay nabadia duau martibak koko ikon gawi timus di bagasan iguku do akan nasida jala gabi api nama si gor mani patari idama tarsurat do di joloku tak tagamo sipau da jolo hubalasson saya balosonokku do tutu tuapuan nasida hajato muna sadiri rap dohot hajaton yak kau pumuna ninna jahuba akan manutung daupa
dipucu ni akka duluk jal direheyau di atas akka robean di bayani suhatokku ma upa pambayanan nasida najulu tu apuan nasidai songono dohata ni jahuba songo tuak naibura binuat Jepang di taguk nabaso gawe didok unang ago aya donggo pasu-pasu di bagasan na suang songoni bayanokku alani akan naposokku datung salu nasida agoku jala au parohon sian Jakob boni jala siat juda salak sitean akadolokku ai ikon jolma nau piliti mania tanui jala akan naposokku maringanan di atas Indonesia di dok. Aku telah berkenan memberi petunjuk kepada orang yang tidak menanyakan aku. Aku telah berkenan ditemukan oleh orang yang tidak mencari aku. Aku telah berkata, ini aku, kepada bangsa yang tidak memanggil namaku. Sepanjang hari aku telah mengulurkan tanganku kepada suku bangsa yang memberontak, yang menempuh jalan yang tidak baik dan mengikuti rancangannya sendiri. Suku bangsa yang menyakitkan hatiku senantiasa di depan mataku dengan mempersembahkan korban di taman-taman dewa dan membakar korban di atas batu bata, yang duduk di kuburan-kuburan dan bermalam di dalam gua-gua, yang memakan daging babi dan kuah daging najis ada dalam kuali mereka, yang berkata, menjauhlah, janganlah merabah aku, nanti engkau menjadi kudus olehku. Semuanya ini seperti asap yang naik ke dalam hidungku, seperti api yang menyala sepanjang hari. Sesungguhnya telah ada tertulis di hadapanku, aku tidak akan tinggal diam, malah aku akan mengadakan pembalasan, ya pembalasan terhadap diri mereka, atas segala kesalahan mereka sendiri, maupun atas kesalahan nenek moyangnya. Semuanya serentak firman Tuhan. Sebab mereka telah membakar korban di atas gunung-gunung dan menggaibkan aku di atas bukit-bukit. Memang aku akan menakar ke dalam jubah mereka upah untuk perbuatan-perbuatan mereka yang dahulu. Beginilah firman Tuhan. Seperti kata orang, jika pada tandan buah anggur masih terdapat airnya, janganlah musnahkan itu, sebab di dalamnya masih ada berkat. Demikianlah aku akan bertindak oleh karena hamba-hambaku, yakni aku tidak akan memusnahkan sekaliannya. Aku akan membangkitkan keturunan dari Yakub dan orang yang mewarisi gunung-gunungku dari Yehuda. Orang-orang pilihanku akan mewarisinya dan hamba-hambaku akan tinggal di situ. Dia kadongan karakter ni jolma, adonggo dua tipe karakter ni jolma. Adonggo siton ni bata, adonggo na bebal, adonggo na burju tu di bata, adonggo na bebal. Marsiajar majuita tu parjahat na disiamun do dihambirangi Tuhan Yesus. Dua karakter ni jolma. Parjahat na yabirangi Yesus dileai do Yesusi. Pola didok imana. Edadaho Kristusi moloi paluma dirim nak kami. Menyalahkan orang lain. Seringkali kita menyalahkan orang lain. Kita melihat kesalahan orang lain daripada diri kita sendiri. Kita mencari selamat dari orang lain. Tapi bagaimana kita tidak mencari selamat dari Tuhan.
dia akan membenarkan dirinya. Ngasalah mana ada yang pasti tong dirina. Songoni ka yanakon nate. Mulu dimuruki aka omakna dibudai aka omakna ikun gudang halusna. Asa mencari pembenaran. Tu aka hasalahana. Alai parjahat na disyamun ni Tuhan Yesus diboto do. Dimuruki mana do parjahat na dihabirang ni Tuhan Yesus. Ngasalah ho. Egohita ngasalah na salah. Patas do, patut do diumita. Ale yang guibana dang adong nasalah di mana. Oh Yesus, ingo tahu melduk sato di arah jauhmu. Roh alus ni Tuhan Yesus. Sadarion do rap do tahu di paradiso. Dia tidak membenarkan dirinya. Dia patut dia melihat dan menegur kesalahan kawannya orang lain dengan mengkritik Tuhan, dengan menyudutkan Tuhan. Dan dia tahu dan dia sadar bahwa itu kesalahan dia. Nah, di menyadari satu kesalahan, maka kita akan dapat melihat satu perubahan di bagasan mulutta. Nangsong ini dihaibaruan, dihamubaon ni roha. Ni parjahati. Mangido imana. Berek Tuhan itu hamubau ni roha. Sian roha. Bayakot sada berkat yang luar biasa diberikan oleh parjahat nah di siamun itu Yesusi. Sadarion rab do tahu di paradiso. Satu berkat yang luar biasa. Bukan harta, bukan materi. Banyak orang ke gereja, dia bertobat, tapi dia mencari berkat yang lain supaya dia diberkati. Oma guarna teologia kesuksesan. Mencari Tuhan, bersama Tuhan, bukan mengejar sebuah kesuksesan. Mencari Tuhan dan bersama Tuhan, maka kita akan diselamatkan. Mencari Tuhan dan bersama Tuhan, maka kita akan dikuatkan. Diselamatkan dalam arti apa? Gitu. Tanggabe hamoraun arta niportibion. Gitu. Adonggo akka parcamita songoni. Molo tu gareja hamu molo liok kamu do to pagudang pasu-pasu. Pasu-pasu na songod dia. Pandangan-pandangan yang keliru seperti itu kita harus ubah. Ido isi do debata. Sasi tonga. Molo tabereng itu rupokot. Allah itu Allah yang setia. Allah yang baik. Gak natoras ate. Maka natoras nang pesong uni jugul ni ianakon. Dakya diputus. Dakyara di palo kamu, dakya di pasodo kamu, dan anakku. Halai tonggo di parmudu-mudu, tonggo di paingot. Itu nakin di paingot do bangso Israeli yang terkontaminasi atas agama-agama yang ada saat itu di Babel. Kontaminasi, sinkritisme. Isobani nasida debata nasi. Di pardebata nasida. Aka debata ne portibion. Tido ngani dope. Disido ibana. Jangan pernah katakan bahwa Tuhan tidak ada di samping kita. Jangan pernah katakan bahwa Tuhan pada saat kita bergumul bahwa Tuhan tidak ada.
bersama kita. Tuhan ada bersama kita. Kadang yang terjadi kita tidak pernah merasakan bahwa Tuhan ada bersama kita. Pada saat kita susah, ditiki susah itu kita bangeluli di bata. Diki sonangi, ya do diingot kamu di bata. Ra, anggoya yana hita na marapor siao dahao. Sonang susah toktong taingot di bata. Alihadong go songoni. Ditiki susah do ibana. Didapat to ni mana di bata. Dia ho di ba. Tuhan. Ela songonon do beko au. Alai dung sonang. Waduh. Tangingot di mana di bata. Ido molo mardalan ate sian siboga. Pasiboga tu tarutung. Jalan berkelok-kelok adong majurang. Ate anggo supir ni Siboga Medan, travel Siboga Medan, songoni berkelok-kelok. Ate basongoni maka canggih mobili. Alai sudi gai bagasani martagiang. Buasa selamat. Buasa unang celaka. Itu. Jala ulu mareddi, ide ama idehon. Ikut Yesus. Yesus ngolu. Wah, ide uriai. Banyak kok kamu mah 60 kilometer mah Siboga tarutung oleh di Huria mah. Iya idehoni. Alai dung jalan lurus. Anggon selamat lah sakancang-kancang mah. Tahu nanti etor leben mah lagu ni Ayu Tik Ting. Adong musik lagu, aduh alak bataki. Nah, Pajupang dung matua. Wah musik Pajupang dung matua. Marokap dung matua. Ya dia musik lasi Dan ingot di bata. Di dia nagodang kecelakaan namang inang. Yang banyak kecelakaan adalah saat orang di jalan lurus, di jalan tol, yang di jalan tidak bebas hambatan. Orang tidak bisa memikirkan membatasi kecepatannya. Halah diberi gimana lubang, jangan dong bemara. Tapi di sido perbaran. Yang ketidakhati-hatian akhirnya bisa orang berbahaya. Hampir jarang nau bigi 3 tahun nau disibuk di Tarutung kecelakaan Tarutung Siboga. Karena apa? Supirnya pasti hati-hati dan dia tahu bagaimana pada saat dia akan masuk tikungan. Dia akan berhati-hati. Uhumon ni di batado. Akka nama ngalo imana. Uhumon ni di bata. Pada saat kita dihukum Tuhan. Pada saat Tuhan marah kepada kita. Ahama alusta tutuhani. Ahama dohonotta tutuhani. Komplain hita tutuhani. Tapalea Tuhani songon perjahat na dia birangi Tuhani. Tidak. Berubahlah. Akuilah kesalahanmu. Akuilah kelamahanmu. Ido didok Tuhan Yesus. Romahamu tuau. Amu akalana luja. Jalan asorat. Asa upasonak kamu. On ngaluja ngasorat. Dang roi bana tu Tuhani. Lamat cit. Rohita tutuhani diopa ido di dok Tuhan Yesus sada biru-biru nama gui dilului do anggo siap lusiai aman asa sudi madua dang lomo ni rohani Tuhani mida hama mate ni parjahati alai hamu bumba ni parjahati
tumadikod dalanna ido di halomoon di bata. Tuhan tidak mengingini kematian orang fasik, tetapi kembalinya orang fasik ido lomoni rohani di bata. Itu keinginan Tuhan di dalam kehidupan kita. Sonari buadu di pardalanan. Molo di dokon si Paulus nakin di surat Rom. Galatia tolu ayat 20 sa 20 sia. Taringo tu patiki karakter halak na di parmudu patiki dot halak na porsiai. Molo di dok Paulus adonggo Kristen susu, Kristen makanan lunak, dot Kristen makanan keras. Adong songonon ini. Molo tiki SD dan naki ta bae do aturan. Nani? Jam 7 belajar. Jam 10 tidur. Pulang sekolah, tidur siang, mandi, belajar. Ima patik, ima aturan. Dung dewasa ima nangse. Ima kapar sekolah. Dung dewasa imana berubah aturan. Kau sudah dewasa, udah SMA, tahu aturan, kapan pulang, kapan makan. Dan imuruki. Anggo tiki SD ate. Itu teh anggo iba kona do adong licing-licing ai. Lidi. Ikut licing di. Iya. Pada saat kecil dia harus dilakukan itu. Pada saat seperti kecil itu dia harus ikuti peraturan itu. Dengan dia mengikuti peraturan itu maka dia bisa. Oh ini loh yang harus jalankan. Alai muludung di kuliah imana amanginang dan adong be. Gitu. Mulu-mulu ibana terlambat ibana, risiko di mana? Tapi kalau dia sudah biasa menjalankan yang baik pada masa kecilnya, maka pada masa dia sudah dewasa juga mahasiswa, tapaluhai mana? Ate, tabaeng kos di luar, dia akan tahu kapan bangun, kapan belajar, kapan makan. Gitu. Ale molo saya tajari, saya namet-met, dia nggak tahu. Ido di rokon si Paulus etagan soro haporsion tarhurung goita di bagasa patik jala di hiccu managam aporsiao naik patadau dope asagabe si parorot do patiki ido mambuan hita tu Kristus asasian aporsion hita di betori melalui perbuatan baik, mengenal perbuatan baik, mengenal bagaimana Allah yang baik adalah ada hukum Kristus patiki mengajari. Hal kita dang songoni hapor syaot tado. Kita mengenal Tuhan karena kita bersama dengan Tuhan. Kita mengenal Tuhan karena kita punya iman kepada Tuhan. Kita merasakan dihukum Tuhan karena kita punya iman di dalam kehidupan kita. Pola jarab be. Buado mangulahon. Halanya nggak tahu to mabay na denggan. Nggak tahu to namuruk go Tuhani tuau. Lagi mangelik go Tuhani tuau. Ido pak halak na di bagasan aporsyaon. Molo muruk Tuhani buado. Erong go anak belum dimuruki. O makna itori haul do makna kan tori haul di asal nanguruk gitu. Kita besok ngoni molo dimuruki Tuhani ate tor tahaul Tuhani Tuhan nak saya muruk ko tuau Tuhan huruf yau gitu. Mula nggo gitu. Tuhani tuita di parmudu di bagasan aporsiaun halani toktong mahita di bagasan haporsiaun merdalan rabdot Tuhani Immanuel
di batama dongata. Amin matangnya. Muliate Tuhan di payungot tohami mariti tiatam. Asa tok-tok kami mardalan rabdoto. Ajari hami. Tugu-tugu hami. Di dalan na lomo ni roham. Molo pe adong asusahan bagasan mulu nami. Pargugui hami. Unang madele hami. Unang gabe tu di bata silibak kami. Alani saat dio mangulu nami, keluarga nami, ulaun nami, olat nyon rodi saling-linga. Amin. Mari di Maita indita nomor 411 ayat 2. Manami do inanami narong di bagas joroon songonima narong di tonga bagas tabi tapasada marohatta martangyang mahita jauh bade bata amanami na marabangsa di Banua Gijang amanami situtudoh marhiti anakmu Yesus Kristus si hokop jala si paduahami mauliate malabok pusu madi pasat rohanami tujolom aliamang ala dihilala rohanami do diasi do tolongmu nasai totong madongan ngulu nami buido hami Tuhan di bagasan hahipason sahak rodio bason hipas do hami boras yang genuk bagas nami be sahat tutong bagas jormon laho manghuton partangyangan na pinatupan ni huria maka bipisi jatung si sahali sa minggu. Ali Tuhan nungatolhas behatami di tonga-tonga nami. Na pinasaha ni paditanami. Atong Tuhan asima roham dihami. Paurat tomai di bagasan roha doh pikiran nami. Asaboy Tuhan hupake hami hatami. Dina madalani ngulu na pinasahmu kami di Portibion. Ale Tuhan di bagasan sadani roha doha minuaing naing pasahaton tangyang sapat nami tuho. Atong Tuhan sojolo hupa jojor hami akan naik si pangidon nami sian ho say jumulo maurasi badan dohotor dinami. Sesama akadu sa pangalasyon nami. Asa marhitei Tuhan gabitalup hami. Madjalo alus ni tangyang ngami. Jala talup hami habaoran ni pasu-pasu na nagsitabamu dope. Tuhan takaslo di botoho. Inanami situa erboru aritonang. Na di bagasan parsahiton nuaing Tuhan. Peak di rumah sakit harapan bunda. Ale Tuhan. Posdo rohanami jala porsea dohami diho. Dangadong nasotar patupaho Tuhan. Marasi mahodi na namion. Asaboy pulih kembali. Hatop mulak tutonga bagas nasida. Jala makubasi totong di huriamon. Losongonido Tuhan amanami situa dapit silitonga.
dinadong banggor ni pamatang nasida alai diwas nasida lahum begi hatami di tonga-tonga nami dorapak kami nuaing di bagas joromon lehom madibana hiras ni pamatang Tuhan sabuit wakaryari na mangihut lahum mangula di huriamon tarlumubi 20 kali sariopat gudang dope Tuhan nasuhu awu boto kami ruas ni huriam na di bagasan parsahiton alai totong do lekon nami ho Tuhan asima roham di boto hodoi jala di berekku saluhut nasubui huguari hami satu persatu pasahaton nami ma Tuhan tu bagasan pangaram teomu asa marhitei totong nasida di bagasan lasni roha loswak songonido Tuhan di tahun sadani roha na pinatupani huriam HKBP na buluni ngatar pilit aka panitia Tuhan di setiap huria manang na resort di panitia na makubasi tahun sehatian Tuhan nadong di HKBP Sijatung asi maroham Tuhan lehor dinasida gogo torang ngiroha doho pikiran sabui di padalan nasida ka program-program nok tinutuhon ni huriam HKBP Sijatung asa di bulu 10 na naing ro Tuhan na di pasar do pesta gutilo boy niat Tuhan saroha sa pikiran sude ruas ni huriam HKBP Sijatungon asa tarida parbueni hasadauni asa boy ditorus son huriam HKBP Sijantung karencana program terlumubi di pembangunan ni kamar mandi Tuhan di huriamon pasodorohanami di Tuhan saluhut akan makubasi di huriam HKBP na buluni totong leono muhahi pason doho gogo lesuak songonima Tuhan di sude ruas ni huriam HKBP Sijatung mulai sedadanak naposo sahat tunang matua Tuhan pasahaton nami matuho Tuhan ngulu namion horo na punahami Tuhan lehon ma aka hapistara dia kadadana na sekolah leon madalan ni ulaun perkarezua dia kayana konami na selesai pendidikan na jala songoni ma Tuhan dia kan cukup umur laho mamuka pardong asaripeon patuduhom ma Tuhan akasiroka mitodina sida asa marhitei Tuhan go lasni roha akayana kon nami songoni nang hami akana tua-tuana tok saluhu ma Tuhan ruas ni huriam HKBP Sijatungon homa na mangaramoti homa na mangalihon gugu doho akatabani pasu-pasu songoni ma Tuhan dia kasih tua nami narung di huriamon totong leo sadani roha lahu makubasi huriamon asa gabe marparbue sudi Tuhan akan ni hatahon nasida di tonga-tonga ni ruasmu ali Tuhan totong do pashaton nami tuho keadaan nasomar namot tok gope saharo job bason nasay totong do pe adong Tuhan mabebiar diaka na mangutok ko taringot tu COVID 10 Tuhan dangadong naso terpatupaho Tuhan mulu marasi ho dihami Tuhan bui may sisi siap portibion samardami sonak kami Tuhan lahu memuji pasangapon ho nang negara nami ope Tuhan totong do buanun nami tuho asa toho sisada bahasa kami homa na mangalehon hasadaun terlumubi matuhar dia kapamarita nami mulai sian tikat
na lebih tinggi, satu na paling terendah. Lehor dame na sian hui. Saboy na sida Tuhan di bagas dame. Jala sonang suaribu-ribu kami aka rakyatna. Atong Tuhan molope satokinay marujung pertanyaan nami di Boronginon. Alay posdorohan nami di ho Tuhan, dakya marujung asini roham siak kami saluhut. Ido ha porsion nami doho pakirimon nami. Tong Tuhan belum mardom sirang pehami, siato nga bagas joromon. Songo dia mahami nakining di pataruho di bagasan hahipason. Tina marsakap mula kami Tuhan madapat to bagas nami be, ramoti jala dongani mahami Tuhan. Songo ni ma Tuhan kompleks gerejao na naik tadi konamian non. Tarlumobi aka amanami padita dohot keluarga. Mulu pehu tinggal ho kami nasida. Lai posdorohan nami di hodak tadi konomu nasida. Marhite tangamu nagok pasu-pasui dohot nagok kuasui. Makaol nasida sonang suharibu-ribuan. Dau sianak katahi-tahi na jahat. Omay lek-lek pangiduan na hupasahat tami tujolom udi bata manami marhite anakmu. Yesus Kristus Yokop jala si paluhami. Amin. Tapuji matuhata marhite sian edde nomor 712 taedehon ayat sada dohot 2.
ma pilata martang yang maita. Ali bata manami na di benua gijang hodo haroroan saluhut siloleo na denggan do nasa uli basa na molutus. Pasat hami masian dan nilihom itu hami pilihan nami tu. Sejalo mai gawi uap na usus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti aso parasia kami pilihanon patibul narajamu di tengah-tengah di uriam do di portibion. Buhai marohanami mahiti titodim. Asalam tadahami godangi silelohon mituhami. Asalam girgir rami mandamolati tuho mariti ite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ramando maita di tangyang aliyah manami. Aliyah manami na di benua gijang. Sabit norbadia ma guarmu. Sero maharajamu. Sesal malam menyiroham di benua tengahon sungun dan di benua gijang. Dia matuhami sadario nanguluat siapa hari. Sisa merasa nami sungu panesa nami. Di dosa ni dongan dosa tu amin. Unang kami tugion tu pangunjunan. Balua mahami sian pangago. Ayo puna harajaon. Dot agun. Dot agun ponsel nilingan. Di dongannya sinironi dot tata Yesus Kristus. Dot holong rohani di bata ama. Do pasoran ton di perbadia mahamu saluhna. Amin. Diamu manami, inanami, ruas niguria, na berkebaktian di Jabu, manang di dia pe, hami, sian paralado, AKP Cijantung, song leader, par musik, di multimedia, dohot akaruas niguria, narotu partangyanganon, mandok tu hita, salutna, Horas.